Hai. Okay, hari ni teacher nak pergi subtopik yang terakhir untuk chapter 7, measure of dispersion for grouped data. Okay, so hari ni kita akan habiskan 7.2. Okay, how to determine range, interquartile range, variance and standard deviation for group data. Okay, sebenarnya kita dah pun pernah pergi tajuk ni pada tahun yang lepas, tapi for ungrouped data. Untuk tahun ni kita for grouped data untuk cari variance and standard deviation. Okay, kat sini pun dia dah inform dah. In form 4, you have learned way to determine range, interquartile range, variance and standard deviation as a measure to describe dispersion for ungrouped data. In this section, we shall proceed the measure of dispersion for group data. So, kita nak tahu taburan sesuatu data tu. Kita nak tahu dispersion untuk sesuatu data tu. Kita memang perlukan measure of dispersion. Measure of dispersion ada banyak. Antaranya range, interquartile range, variance, standard deviation. Okay, so first sekali kita akan pergi range and interquartile range. Okay, macam biasa ini adalah table. Ada class interval and frequency. Okay, so bila kita nak dapatkan range, okay, solution untuk dapatkan range, midpoint of the highest class minus with midpoint of the lower class. Okay, so maksudnya melibatkan lower class and higher class. Okay, kita dapatkan midpoint dan kita just minuskan. Dapatlah range dia 500. Okay, so untuk cari interquartile range, okay, yang ni sebenarnya kita dah sentuh dalam subtopik 7.1. Untuk dapatkan interquartile, kita kena dapatkan quartile 3, third quartile and first quartile. And for first quartile, 1/4 times with a total of frequency, dapat 20. Okay, 20 ni bukan jawapan dia. Kita kena pergi lagi dekat sini. Dan buat garis putus-putus sehingga sentuh graf and pergi ke bawah untuk dapatkan apakah nilai for first quartile. Sig 14.5 and then untuk third quartile 3/4 time total of frequency 60 pun sama. Pergi kat 60. Kita dah pun buat latihan pun dah ada kan soalan macam ni. Okay, dah dapat dah nilai tu. So kita just minuskan. Dapatlah interquartile range. Okay, next kita pergi pula macam mana nak kira variance and standard deviation. Okay, kejap Okay, semua orang dah pernah belajar kan variance and standard deviation sebelum ni. Okay, kali ni adalah formula variance and standard deviation untuk grouped data. Lain tak sama. Mungkin ada lebih kurang sedikit. Cuma bezanya sebelum kalau ungrouped data, X ni dia punya frekuensi kan. X tu dia punya data terus. Tapi kali ni X tu kita kena dapatkan melalui midpoint of the class interval. Okay, so sebaiknya, okay, ini dia punya formula for variance. Then formula standard deviation, beza dia ialah standard deviation kita just square root kan dengan formula yang sama juga. Okay, X is a midpoint of the class interval. F is a frequency and then X bar is a mean of the data. Okay, kita tengok example 10. Okay, sebenarnya kalau nak dapatkan variance ni, standard deviation ni lebih baik kalau kita buat dalam bentuk table. Okay, senang. Okay, ni kita buat table yang baru. Frekuensi, and then kita tambah column for midpoint. Dapat daripada class interval. Times kan, divide with 2. And then lepas tu kolom seterusnya fx. Sebab dalam formula untuk dapatkan mean, kita kena cari nilai fx ni, total of fx divide with total of frequency. So kolom for fx kita kena tambah lah.
So F times X, Fx tu F times dengan X. Dapat nilai ni dan totalkan. And then tambah lagi kolom X square untuk dapatkan variance. Tengok formula dia. Memang ada. Yes. Okay. Tambahkan kolom X square. Maksudnya nilai X ni, nilai midpoint ni kita kan squarekan dia. And then lastly kita akan darabkan F times dengan X square. Frekuensi times X square. Frekuensi times dengan X square. Dapatkan total. Okay. And then. Okay. Kejap besar sangat ni. Okay. Okay. So. Kalau kita tengok formula for variance ni mesti ada nilai mean. Sebab itulah first kali kita kena dapatkan mean dulu. Okay, mean total of fx divide with total of frequency. Nilai ni bagikan divide with 95 dapat jawapan. Tapi ni bukan jawapan akhir. Okay, yang kedua baru kita boleh cari variance. Total of fx square times the total of frequency divide with the mean square of mean. Okay, mean ni kita kena squarekan. Okay, kalau nak tulis terus pun tak apa. Tak perlu jalan kerja, nak tulis jalan kerja lagi sekali, terus tulis pun tak apa. Okay, so bagi jawapan correct to the two decimal places. Okay, then standard deviation. Okay, boleh je ambil. Okay, standard deviation. Boleh je ambil nilai pada variance tu dan kita square root kan. Okay, ambil two correct decimal place. Okay. Okay. Okay, so kita try buat example this question. Okay, so macam tadilah determine the range and interquartile range. Okay, dapatkan total of frequency. Okay, total of frequency. Okay, kejap Okay, total frekuensi kita totalkan lah semuanya. Okay, so 6 plus 10 plus 16 plus 7, 14 plus 10 plus 4. So total frekuensi is 60. So kita nak dapatkan range untuk grouped data. So cari midpoint of the highest, lowest class interval and the highest class interval. Okay, so dapat. Okay, semua orang pun tahu macam nak dapatkan midpoint. So kita tak pergi lebih detail lah. Then midpoint for the highest of class interval. And then kita minuskan tu value ni. Dapat 50. Okay, so untuk dapatkan interquartile range. So third quartile minus first quartile. Okay, for third quartile 3/4 times 60. And then for first quartile 1/4 times 60. Kita teacher dah pernah tunjukkan latihan ni sebelum ni, benda interquartile range. Okay, so nak cari dia tu kena based on or give lah. Okay, pergi 45. Then sampai touch the graph and then baca nilainya. Sama juga for first quartile. Okay, kita dapat 15. Okay, go to the or give 15. Okay, dah dapat nilai value dia, kita just minuskan saja.
Okay. Okay. Kita try buat for standard deviation. Okay. Yang ni dia dah bagi table siap-siap kat kita, so mudah. Kalau tak ada table, kita boleh buat sendiri. Okay. For total frequency, kalau kita kira dapat 30. And then the midpoint is 82, 87, 92, 97, 102, 107. And then for x square, maksudnya midpoint ni kita squarekan dia. So dapat nilai yang teacher tulis ni. Okay, frekuensi times dengan midpoint. So dapat okay, so the total is okay, then lastly frequency time with x square. Okay, lastly kita totalkan dia dapat 297,950. Okay, so kita masukkan kita punya formula. First kali kita kena cari mean dulu. Formula of mean, total frequency time x divide with total frequency. So kita ambil nilai ni 29x0 divide with 30. So kita akan dapat 99.333. Okay, lepas tu kita cari pula for variance. Okay, summation of fx square 297,950 divide with summation of frequency 30 minus with mean and mean square. So dapatlah nilai dia 64.5622. And for standard deviation kita just square root kan nilai variance tadi tu. So dapatlah nilainya 8.0351 kg. Okay. Okay, mudah saja. Lebih baik kalau kita nak dapatkan variance and standard deviation, kita buat table lebih baik lah. Okay, kita go through pula buku textbook. Okay, yang teacher nak awak siapkan practice 7.2a. Okay, buat number 1 and number 2. Okay. Okay. Number 1 and number 2. Okay, then kita pergi pula how to construct and interpret a box plot for a set of grouped data. Okay, box plot ni kita dah pun pernah pergi masa form 4 for ungrouped data. So for grouped data pun jumpa lagi box plot. Ingat box plot dia ada 4 nilai. Kan, yang pertama minimum value, first quartile, median, third quartile and maximum value. Sorry, ada berapa? 5 Okay, 5 value yang kita kena
dapatkan sebelum kita nak construct box plot. Okay, so kalau dapat dia punya whisker ni sama panjangnya, right and left, so kita kena tekan dia symmetric distribution. Kalau dia punya whisker tu lebih panjang pada for the left side, so kita kata left skew distribution. Then kalau dia punya whisker dia long at the right side, so kita katakan the right skew distribution. Okay. Okay, so boleh baca kat sini lah. The median lies in the middle of the box and the whisker are about the same length on the both side of the box. Okay, the median cut of the box into the two sides. If the left side of box is longer, okay, macam ni lah kan. Dia punya left side dia lebih panjang, is longer. Then the data distribution is a left skew. Okay, if the right side of the longer is of the box is longer, okay, kalau right skew pula dia punya kotak dia ni lebih panjang, dan the data distribution is right skew. Okay, so kalau awak nak tengok dia punya whisker saja pun dah okay. Okay, left whisker and the right whisker represent the score outside of the median. If the box is divided into the same size but the left whisker is longer than the right whisker, then the data distribution is left skew and vice versa. Okay, macam tadilah teacher dah explain tadi. Kalau dia whisker dia ni memang sama panjang, dia symmetric lah. Tengok whisker mana yang lebih panjang, so itu dah describekan dia punya distribution, the left skew or right skew. Okay, untuk example 1 ni, okay, so dia suruh kita construct a box plot based on the object. So, macam tadi, untuk dapatkan box plot, kita kena ada 5 value. Okay, for tengok object, based on object. Minimum value dekat sini. Ni paling minimum, 80. And for maximum value yang terakhir sekali is 150. And for macam biasalah untuk dapatkan quartile 1, median and third quartile. Banyak kali dah kita dah try jawab. Okay, so based on the object kita dapat nilai. Dah dapat nilai, just plotkan pada kertas graf. Okay. Plotkan titik dia dulu, plotkan saja 80, and then 116, 123, sorry kat sini 123, 123, and then third quartile 128, and then maximum is 150. Then kita just buatkan kotak box untuk first quartile, median and third quartile only. Okay, median tu kita potongkan dia. And then other side tu kita just tambahkan dia punya whisker dia. So sini lebih panjang kan. Ni lebih longer, so kita katakan dia the distribution of the data is skewed to the left because the left side of the box plot is longer than the right side of the box plot. So ini left skew distribution lah. Okay, ada contoh, tapi kalau teacher nak tunjukkan pun tak dapat sangat nak baca nilai tu. Sama juga macam example ni. Okay, so teacher nak awak siapkan self practice 7.2b. Okay, mesti buat. Lepas kita buat baru kita faham, baru ingat. Okay, macam nak construct a box plot from the object. Okay, number 1. Okay, tak apalah, kita buat question number 1 only. Saya bagi one question je for 7.2b. And then how to compare and interpret or more set of a grouped data based on measure of dispersion. Okay, kita nak compare sesuatu data tu, memang kita akan tengok dia punya standard deviation ataupun variance.
Sebenarnya kita dah pernah belajar dah benda ni for ungrouped data. Kalau awak masih ingat, macam mana nak tentukan sesuatu data tu lebih konsisten atau lebih baik, kita tengok standard deviation dia. Kalau standard deviation dia smaller, lebih kecil, so dia katakan dia lebih konsisten. Okey, contohnya kat sini lah. Kita ada hybrid A. Kita ada dua jenis sampel, hybrid A and hybrid B. And then dia pun cari standard deviation for hybrid A. And then cari pula standard deviation for hybrid B. Okay, sini standard deviation dia 0.7. And then ini pula 0.64. So yang mana lebih kecil? Hybrid A. Okay, so hybrid A produce larger petals because the mean is larger than hybrid B. And the smaller standard deviation show the diameter of the petal is more consistent. Standard deviation yang lebih kecil, kita katakan dia lebih konsisten. Okay, so kita boleh try. Kejap kita kecilkan sikit, besar sangat. Okay, macam ni lah. Kita nak compare kan. Teacher pergi cepat je lah. So kita ada, kalau kita tengok daripada sini ada worker A and worker B. Okay, so dia kata given that the mean time taken for both worker is 4.6 minutes. Okay, which worker should be selected to join the course, improve the work efficiency? Justify your answer. So kalau kita nak buat perbandingan, kita akan buat standard deviation. Kita akan dapatkan standard deviation. Okay, okay, nak tunjuk pun benda yang sama juga, benda yang simple. Awak kena tambah kolom, kolom untuk dapatkan standard deviation. Macam biasalah, kita akan tambahkan kolom for midpoint. Yang kita akan tambahkan ni for worker A, tambah kolom F. And this is for fx square. Okay. Okay, benda yang sama juga nak dapatkan standard deviation. Teacher rasa tak perlu tunjukkan detail lah. Sebab panjang pengiraan dia. Tapi benda tu simple je untuk dapatkan standard deviation. So, katakan teacher dah kirakan. So, dapat standard deviation for worker A 0.3. And standard deviation for B is 0.4359. Okay, yang mana lebih kecil is worker A. So, jawapan dia ialah, okay, mungkin kita boleh buat ayat sedikit. Okay, the standard deviation of worker A is smaller than worker B. It shows that worker A is more efficient and consistent in assembling the electronic item. Okay. Okay, tapi soalan ni dia kata which worker should be selected to join the course or improve the work efficiency kan. So yang sepatutnya yang join adalah worker B lah. Sebab dia tak konsisten, so dia sepatutnya yang kena join the course to improve the work efficiency. Okay, so kita jawab soalan dia sampai habis. Therefore, worker B should be selected to join the course in order
to improve his work efficiency. Okay. So next kita teacher nak buat soalan ni. Okay. Self practice 7.2C. Okay, teacher pilih question number 2. Okay. Ni question kita nak compare about two data. Okay, lastly kita nak pergi how to solve problem involving measure or dispersion of grouped data. Okay, so yang ni teacher terus pergi pada contoh soalan lain. Okay, teacher pilih soalan number 1 lah. Okay, number 1. The table show the midpoint of the data set on the distribution of a number of baju kurung purchased via online by 10 female lecturers in the college last year. Okay, find the value of A, B, C. Okay, ni midpoint kita, okay, dia suruh kita cari A, B, C. Construct a frequency table by stating the class interval for each of the midpoint. Okay, so dia bagi hint. Second point is equal to first point times with class interval. Okay, so sekarang ni kita tak tahu class interval dia berapa. So, kita anggarkan ini first midpoint. For second midpoint, 3 second midpoint, first midpoint 3 plus class interval. Class interval tak tahu. So A 3 times X. B pula, okay, A ambil balik dia punya midpoint sebelum ni, A plus X. A plus size of class interval yang kita tak tahu tadi. Okay, and then C pula pun sama, B plus X. Okay, kalau kita tengok kat sini, A kita dah tahu dah. So, kita just substitute. A is 3 plus X lagi. So, dapat 3 plus 2X. Okay, and then dah dapat B. So, kita boleh substitute dalam ni pula. B is 3 times 2X times X. C ialah 3 times 3X. Okay, okay. Okay, yang ni C and then last kali D kan. Yang ni last kali ni adalah C plus X kan. Okay, so 15 15 ni equal to dengan C yang kita dapat tadi, 3 plus 3X pluskan dengan X iaitu size of class interval. Dapatlah 3 times plus 4X. Okay, so kita boleh selesaikan this equation. Dapat sini dah jadi 12. So, X is equal to 3. So, kita boleh dapatlah nilai A. A is 3 times 3, 6. And then B. Okay, kita gantikan kat sini 3. So, dapatlah 6 plus 3, 9. Kita ganti kat sini X. Okay, dapatlah C is equal to 12. Okay, last kali dia suruh kita construct the frequency table. Okay, so dia nak kita letak class of interval kat sini. Maksudnya kat sini class of interval is number of baju kurung. Number of baju kurung. And then the midpoint. Number of lecturers. Okay, number of lecturer kita pun dah tahu kan.
Number of midpoint pun tadi dah dapat dah. Okey, kita tahu dia punya size of class interval ialah 3 kan, tadi kita dah dapat size of class interval equal to 3. Tadi kan kita dah dapatkan yang x tadi tu. Yang ni size of class interval lah, equal to 3. So, maksudnya kalau midpoint ni 3, maksudnya kat sini mesti start with 2 until 4. So, betul-betul midpoint dia memang 3. And then the class interval dia pun 3 lah. 2, 3, 4. Class interval memang 3. So, kita just sambung je, continue. Okay. Okay, dah siap. Okay. Okay, last kali kita pergi contoh soalan problem solving yang lain. Okay. Okay, untuk soalan ni, ini adalah data mobile phone sold by 40 retail outlet. Okay, dia dah bagi mean and variance data 13.5 and variance 45.25. Calculate the value X and Y. So, data nilai ni dah ada, cumanya ni tak ada. So, bila dia bagi kita nilai ni, kita kena pakailah. Maksudnya kita kena dapatkan mean menggunakan nilai yang ada X dan Y, dapatkan variance menggunakan data X dan Y, dan kita jadikan dia suatu equation. Okay. Jalan kerja dia ni panjang. Tapi tak apa, teacher buat je lah. Takut ada yang teringin nak tengok. Teacher buat kat sini. Okay, so kita nak macam biasalah bila kita nak dapatkan mean, nak dapatkan standard deviation, kita kena tambah table. Teacher tambah table midpoint, tambah table fx dan tambah table fx square. Okay, dapatkan midpoint setiap kelas interval kita dapat 3, 8, 13, 18, 23. And then fx, okay. Ni f Ni adalah f frekuensi. 3 times x, 3x. And then 104, 13y, 188, 198, and then 161. And the total dia kita tambahkan. Total ni dia jadi yang number ni bolehlah kita totalkan. So dapat 463. Yang ada x ni kita just tulis saja. And then timeskan pula fx square. Okay, nanti awak kena square kan. Tekan je calculator. Okay, nanti jadinya okay, ni nanti jadi okay, boleh tambah kat sini x square. Sorry. Kat sini tambah x square 9, 64, 169, 324 and 529. Okay, kita just timeskan je jadi 9x 3832 169y 3564 3703. Total kan dapat dah. Okay, dah dapat nilai ni, dan baru kita boleh gunakan formula ni. Okay, so kita boleh gunakan formula mean. Okay, kita tahu formula mean ialah total of fx divided with total of frequency. Okay, total of fx 493 times 3x times 13y divided with total of frequency yang ni. Okay, total frequency. Dia dah bagi dah total frequency kat sini. The table distribution of sold by 40.
Okay, so kita pindah-pindahkan dia sehinggalah dia menjadi satu equation. Okay, kita pindahkan dia, dapatkan dia, jadikan dia satu equation. Dan kita dah buat mean, kita pergi pula standard deviation pula. Okay, standard deviation, kita tahu formula dia ialah divide with mean square equal to 45.25. Oh, teacher salah tulis ni 42 ni. 42.25. Okay, so kita masukkan nilai dia 100, 899, 100 pula 8099 divide with equation summation of frequency divide with mean of square. Mean tadi kan dah ada kan, square kan, equal to 4225. Okay, so kita pindah-pindahkan dia sehingga dia membentuk satu equation. Second equation yang kita kena buat persamaan serentak, ataupun boleh guna apa-apa cara. Kita boleh guna substitution, boleh guna cancellation. Okay, mana-mana pun boleh pakai. Awak selesaikan. So, akhir sekali kita akan dapat X equal to 4 and Y equal to 5. Okay. Okay, itu saja untuk hari ini. Teacher bagi homework sikit untuk equation solving problem ni. Okay, saya pilih jap soalan dia. Okay, saya nak awak jawab, try jawab soalan 7.2D. Okay, ini soalan kebat. Okay, tak apalah, try je dulu. Kalau tak boleh, teacher akan sharekan dia punya jalan pengiraan dia. Okay. Okay, itu saja untuk hari ini. Okay, just buat latihan yang teacher berikan. Okay, teacher lupa nak bagi tahu setiap exercise tu dia punya TP dia. Okay. Okay, soalan yang pertama tadi tu dalam buku teks. Ini TP3. Okay, for construct the box plot is TP4. Okay, for compare to data, TP4. And last sekali is TP6. TP6 ni kalau tak boleh, teacher akan explain nanti. Okay. Okay.
Okay, that's all. Thank you.